Halo guys, aku sekarang mau bahas slime dari clay. Ini dia bahan-bahannya. Kita buka dulu biar Pertama, bisa nanti kita cairin. keluarin dulu claynya. Ada orang Sorry lama ini clay Jualan. putihnya lengket. banyak, soalnya ini buat lagi pas. Jadi aku gabut buat ini aja. Habis itu kita keluarin juga clay yang kuning. Setelah itu kita aduk-aduk sampai merata ya, biar warnanya itu kecampur. Pokoknya dikucuk-kucuk terus biar warnanya tuh tercampur rata. Nah ini udah diapain warnanya. Terus itu dikasih air. Pokoknya kita perbanyak aduk aja ya. Habis dikasih air, aduk-aduk sampai dia tuh lumayan cair. Nah kalau udah cair kita kasih sabun batang ya guys. Ini sabun batangnya kalian boleh pakai merek apa aja, atau kalian boleh pakai sabun cair kak. Di situ udah ada lagi. Habis itu kita kasih sampo guys. Samponya juga boleh merek apa aja ya. Nih aku kasihnya agak banyakan sedikit, takutnya nanti kalau sedikit ya nanti lengket. Aduk lagi ya. Maaf ya guys, ini ada orang. Oke ini dia. Maaf lengket ya guys, tadi itu gara-gara kurang. Suaranya itu kerenyes banget kan, lembut gara-gara tadi aku kasih body lotion biar dia stretchy. Maaf ya guys ribut gara-gara tadi tuh banyak orang.